Ko whānakohia te pōro. Kei a Hinepiata, ka taua taha anō. Ō, weti, weti. Āna, kua whai piro anō. Ka pai, ka pai. Ahakoa i kitea, ā, kua whai piro anō a Hinepiata, i kitea paku, paku rerekētana i roto i te tākaro o te wharekura o Mauao, ā, me akiaki tonu ka tika, kia kaha tonu koutou e kare mā. Kei reira, kei reira, o, Kei reira. tērā kōtiro, ko tana ingoa, Kahurangi Moa, ahakoa tana pakupaku, ē, manawa nui, manawa nui te āhua. Ka eke tērā whana, nō reira, ka noho tonu ngā piro 17 kia hē kia ki te kapa o Hinepi. Haere tonu ana te kēmu. Ko tata mutu te wāhana tuatahi. Tahi meneti kei te toi. Tiaki mai kia hoki mai te tae ana kōtiro me tana pōro. Nau mai e te iwi ki Tūirānuku, tōna mana, whutupōro, takiwhitu. Ko Pāhi te pōro, ki te parirau, a, e he, nā Poumuri, and Ari. He takaroa rawa, he takaroa rawa nā kaitautoko ki te āwhina te mea kei te kua rutua. Tēnā pea he piro anō. He kaha tēnei tīma a Hine Piata. Ana, kua rono ake nei tātou, kua mutu tēnei hāwhe tuatahi. Ko nā piro i nāianei, 20 ki a Hine Piata. Ā, kore kia mau, ā, me kite ata nei tātou, tēnā pea ka whiwhi tēnei. Ka, ka noho nā piro, kia 22 kia Hinepīata, kore kia mau, ā. Ka kite, arā, arā, nā tērā, kua whai piro rātou. Kei te kite i nā poumuri, te parirau, kua whai hua. Ko rā, ko ō rātou piro katoa e āhua pērā ana. Ko whānakohia te pōro, o mai te hāmene, ko tere, tere kapo i te pōro, kua whai hua rātou. Nō reira, ki taku titiro, ko tētahi rautaki mō te wharekura o Mauao pea, kia āta tau kia ka, ā, i te kaiomaoma, nā te mea, nā te mea, Ka ana whakamua te kaiomaoma, engari kua noho me tana kotahi, kāre he kaitautoko, ana kua whānakohia te pōro, pērā i tēnā wā. Kei te kite i nā tirona whakamuri. Pōro. Nau mai, nau mai ki Tūirānuku, nau mai ki tēnei tōnamana whutupōro takiwhitu, tū ana ki roto o Kemureti, i runga i ngā papa tākaro o te Hautapu, Ngāti Haua, Ngāti Korokī, ngā mihi nui i te mana whenua o tēnei takiwā, otirā, Kīngi tana whānui. Ko Tuirānuku, Tuirānuku ki a Ranginui, Tuirānuku ki a Papatuanuku, Tuirānuku ki te whenua. Koirā te ingoa o tō mātou tōna mana, tōna mana takiwhitu mō te huna, mō te reana, kei a Te Wharekura o Mauao te pōro, te whana e tīmata i tō tātou wāhana tuarua. Ko Tani te hūta, e ai ki a Tānekaha, koirā te kupu Māori. Ko hopukina e 19, engari kāre tika, kāre pai tana pāhi. Ka ana whakamua tonu, o nā waewae parahuti uti o tēnei kōtiro. kōtiro. Nā mihi nui ki a Te Aiorani Birch, kaha ia ki te whaiwhai i tena hoa, Murray. Kaha tonu rā, rāua, rātou ki te whaiwhai, try ki te rutu i tērā o nā kōtiro. Ā, te āhua nei, ka taea koe te kī ki a te kōrero mai tērā tā. Nē. Ako, ako, ako tāua i tētahi mea hou. Ā, pai. E kī rā. E kī rā, āhei ana tērā. Hoi anō e te iwi, me mihi ka tika ki te hoariri, ki te huna tae ana te rutu i a ia, e whaiwhai tonu ana i a ia. Hei a Mauao te pōro i tēnei wā, auē. Auē. Mea mai te wahine, te referee, haere tonu nā mahi. Ā, rutu pai tērā. Pai. Ka pai. Ko te tuawaru tērā. Ko te Aorani Birch, pai. Kāri pai. Kāri piro. E. 32 ki te kore. Kia Hinepiata. Ka pai, ka pai. O te huna ka, ka tae anō Piri tahi, hono tahi ki a mātou, nau mai, haere mai. Aue. Nau, 14 te pakeke, nau mai ki Tūirānuku. Ā, ko tēnei kēmu, kēmu tākaro ana i tēnei wā, ko te Wharekura o Mauao, tākaro ana ki tētahi o nā tīma i tonoa kia haramai te whakakīkī puare, ko te kapa o Hinepiata, auē taua kīkī. Ā, ko aha? Āna, ko mārama, ko mārama ināianei. Aue. Ki te kore e hipa i te 10 mita, he tika tana. Engari, ki te kore e hipa i te 10 mita, he hāmene. Kia kaha te wharekura o Maua. Kōkiri. Ko wai tana hoa, arā, koira. Oh, waimarie ia. Kei te ana whakamua ināianei. Me haramai ngā hoa, ā, ngā kaitautoko. Tiakina te pōro, Mauao. Āta titiro. Kei te ana whakamua tonu. Engari kāre he tanata hei tiro, hei tiro whānui ki waho, āna, kua tae te pōro, engari whāiti rawa te tirona, kāre te tiro whānui ki nā mea kei waho rā. Aue. Haere tonu, haere tonu. Aroaro hoki o tēnei kōtiro. Ka pai, ko Nalania Kim tērā, kaha rutu i wana hoariri, ki raro rānō, haere tonu, kōtiro mā. Ana. Enari. Kua whai piro anō a Hinepīata. Kua mau nā rina ki te hope. 17 ki a Hinepīata, ki a Hinepīata, kore kia. Tērā rautaki. Aue. Ah, me hoki koe ki te... E rautaki pai tērā. Hoki mai ki tēnei taha. Akene pea, ko ia tonu te mea me mate e haere ki te tiki tana whana. Kua kore e mate te haere ki tērā pito, nā te mea kua kīkia ki tēnei taha o te whīra. Ko te kite i konei, kaha tērā kōtiro ka piro. Ā, rawe tērā hopu. Ka pai kōtiro. Te 21 tērā anō, ko Kahurani Moa. E ana whakamua, kei... Nā, ko heke ki raro. Kei reira wana hoa. Engari, te āhua nei ko te rautaki o Mauao. Kāri te whai hua. Āna, ko Nia Kim. Ooh! Awe tana oma. Kōkiri whakamua tana kapa. Ā, kei te āhua raruraru nā kōrero nā. Kāre i te āta kōrero nā kōtiro nā. Oh, kino kē tērā 10 mita rewheri. Aue. Oh. Ā, kei a rātou tonu te pōro, kei a Mauao te pōro, engari kāre he hoa tautoko i te 20. Kua riro i a Hinepiata anō te pōro. Piata. Ana ko nā piro whakamutuna o tēnei kēmu, 42 kia Hinepiata, kore kia Mauao. Kei runga noa atu koutou e kōtiro mā. Me ahakoa nā piro, nā mihi nui ki nā kapa e rua, rawe tērā kēmu. Hoi anō, ehara i te ki nā rōpū tautoko i tēnei tōnamana, One Foundation, te rōpū pūtea tautoko tērā, kaha awhi i a mātou o te whare angitu i roto i ō mātou kaupapa, ngā kaupapa o nā kuri o Aotearoa, otirā, te rōpū e paoho ana i tēnei ki a Local Gecko Productions. Nā mihi ki nā rōpū e rua. Awhi ana, manaaki, tiaki, tautoko ana i tēnei kaupapa o Tūirānuku. Me tuku mihi hoki ki a Waikato Rugby Union me New Zealand Rugby. Ka pai. Kaha hāpai i ētahi o nā kaupapa pēnei a te whutupōro takiwhitu ki tēnei takiwa, Aotearoa, kia piri tahi, kia hono tahi ki te whakahaere i tēnei kaupapa. Ngā mihi nui ki ērā rōpū. He kēmu anō. Mātaki ana i ngā. Ngā riu. I ngā kēmu, i te kēmu ka tae anō ka mutu. Kei te kite ngā waewae parahutihuti o te tīma o Hinepia. He ahakoa kāri i eke te, te wharekura o Mauao ki runa i te rārani piro, kei te kite tonu i ngā pukena ētahi o ngā kaitākaro. Anō nei, taku whakapae, he tauhou ki tēnei kēmu, he tauhou ētahi ki tēnei kēmu, me te pai hoki kua whakaaro, kua whakaaro me uru mai ki tēnei kaupapa ināianei, kia pakari ake, whakawhanake, ā, kei konei tonu tatari ana ki te tiro ko wai kei te tākaro i tēnei wā, engari i a mātou e tatari ana, nau mai, haere mai, te huna ka tae anō, piki mai ki tēnei kiriata, ki tēnei pāpāoho, nau mai ki Tūirānuku, Tūirānuku ki a, ki a Papatuanuku, Tūirānuku ki te whenua. Te ingoa o tō mātou tōnamana tērā. Nō reira, nau mai ki tēnei tōnamana, whutupōro takiwhitu, me te huna nō nā kura ā-iwi, tākaro tuatahi engari, taku whakapae he kēmu anō tū ana ki te papa tākaro tuarua, tērā pito o te whīra. Nō nā kura, kua uru mai ki tēnei kaupapa, ko te wharekura o Manaia, ko te wharekura o Mauao, ko te wharekura o Rākau Manamana, te wharekura o Ruatoki, te kura o te Whatatau o Pūtauaki, te wharekura o Kirikiriroa hoki. Kaua ware, kia kaua au e wareware te wharekura o Rākau Manamana. Ngā mihi nui ki nā kura, kua uru mai ki tēnei tōnamana. Otirā, ētahi o nā kapa i haramai whakakīkī tō mātou tōnamana kia whai wā ngā kura katoa ki te tākaro, Hinemoana hoki, kua uru mai whakakīkī whai wā nā kapa nō nā wharekura, nō nā kura-ā-iwi ki te tākaro ki tētahi hoariri.